Guarda il mare, guarda il fron, se ti balla non rispondi, stai distratta con me che io ti tengo dentro il tuo cuore, sono sempre innamorata, ma tu invece piensi nata e tu stai scordando di me Guagliaruno! Guagliaruno! Com'è? Complimenti Guagliaruno, eri tu che cantavi? Sì, un attimo di... Ma poi sei la mia allerta che la mazza di scopo in mano tu cantavi, bravo, bravo Guagliaruno tu sei un fenomeno, tu ne hai fatti i carabinieri, tu hai fatti i cantanti, tu sei un fenomeno, tu un canno tieni l'oro, tu non gli stai a staccare un colpo, tu sei il piccolo Caruso, Carusilbo, tu stai a stare proprio spalla a spalla vicino a Caruso! E lì da Caruso? Eh! Ma quello è morto! Eh, perciò stai a stare vicino a questo, due nicchie a schiera!